Aloha, welcome, how's it? Sun up or sun down, it's your favorite howling Mike Hula for another episode of Seg Waves. Kicking things off with some good news. Everybody give a warm aloha. Our very own DJ PP Stu has returned from the land of the rising sun. Hey, that's right, brother. Took a trip out to visit my cousin Takechi, and now I'm back. Top knot and all. And that reminds me, we've got fans all over. やってみようぜ。出番が来たな。いつでもいいぜ。ほら、来いよ。ほら、俺の番だ。ほら、俺の番だ。 Across the globe, so to all of our Japanese fans out there, this one's for you. Amen to that, cuz. I got a lot of love for the JP. Oh, first off, the food out there is as good as they say. The curry? Oh no. I was all over Tokyo. Island boy in the big city. Uptown, downtown, underground, malls, temples, the parks, back alleys, front alleys, you name it. You know, PP, the one time I was in Japan back in the 80s, there was a lot of real estate flying around and changing hands. You know, not that I was in the middle of it or anything. I was actually on a huge budget, but good thing I wasn't on a huge diet, because one of the things that stuck out to me was the fast food. Way better than the States, or at least the mainland. Service, quality, presentation. Tell me I'm not crazy here, PP. I don't know. Mike, the portion size over there. Huh, I gotta order the same thing 3 times just to get full. Well, then why not just order 3 different things? Nah, figure of speech, Howley. Oh, I'm yanking you, buddy. Anyway, you had to have tried some fast food over there. So what do you recommend for all our listeners out there? Where was it you were staying there? Kamurocho? Oh, I was all over the place, man. But in Kamurocho, let's see. For fast food, it was between Wild Jackson, Wet Kitchen, and Smile Burger. Yeah, I remember Smile Burger. I don't know about any of those other ones, though. Ah, Wet Kitchen's newer. It's like Smile Burger, but less on the menu, at least in terms of food. Plenty of soup and iced tea, though. Hold on, wait a minute. Are you saying that soup is not a food? Hey, brother, if you don't chew it, it's a drink. Comes in a can like one beer, don't it? That's true. Fair enough, I guess. Anyway, Wild Jackson's known for their chicken. Last time I checked, it's all breaded, so don't go asking for it grilled. Oh,
And apparently, they did a collab with Wet Kitchen a few years back. Did they? What'd they call it? The Wet and Wild combo? See what I did there? Wet Kitchen, Wild Jackson, Wet Wild. I see where your brain's at, Prada. Yeah. This is fast food, not whatever sick fantasy you're dreaming of. Hold on a second. What's wrong with Wet and Wild? Now, one place I tried to go was New York Hot Dog. I looked everywhere for the entrance, but somehow I couldn't find it. I guess that's just Camarocho for you. Maybe only the locals know it or something. Hey, speaking of locals, Cousin T introduced me to all kind of people out east. Huh? Real colorful cash cuts. The mama of New Serena, for instance. It's a bar out on one of the main streets. Hold on. The mama? Isn't your mama up the street? Love to the lady who raised me straight from the pot, mama. Love you, eh? But no, I'm talking the lady who ran the bar. Couldn't understand a word she said, but she had a good vibe, man. Made old pee-pee feel right at home. Which, of course, begs the question, is there an old Serena? I don't know. Maybe they left it in old Japan. Yeah, you know what? Last I checked, all of Japan was old. Hey. All of it. Hey, the whole country. You would know, brada. Been a long time since your disco days, huh, Big Mike? I can't deny that. Listen, who doesn't like a little dance fever? Anyway, so who else did you meet when you were out there? Oh, well, the thing about Cousin T is he knows everybody, and I mean everybody. First night we were there, he introduced me to his pal Yokozuna Bill, king of the underground. You thought I was a big boy. Oh, this guy could fit me in his sock. You know, I'm thinking I'd have to see that to believe it, but... Oh. Oh. Hi. I'm just gonna go ahead and believe it. Hey, I'm not that big, brother. Okay, so what happened was... You're bigger than me. A lot of boy, bro. So what happened was, they took me down to watch these crazy fights, man. Real underground stuff. And let me tell you,
Some of these contestants made even 20 stories high. 500 pounds of pressure built. Yeah. Look like you and me. Really? No kidding. That's no lie. There were all kind of nut jobs down there. Butchers, assassins, evil clowns, even tigers and bears. Lions and tigers and bears, oh my. Girl's getting in trouble, huh? I'm serious, Takechi said this stuff is par for the course, week to week, like back to back, like when video games come to life. What a thrill, too. A lot of people don't know this, but P2 loves video games, cuz he's practically raised on them. Oh, yeah? Well, you were in the right place, then. And how? Takechi and I hit up this place called Charles, had all the classes. Super Gunman, Game Changer, or Pyramid, even those Decor Ocean capsule machines. Oh, dude, you know I love a good desk toy. Yeah, I got you one here. Oh, why, thank you. I didn't get you anything. It's all right, bro. It's all right. You know what? I'll buy beer later. Hey, that sounds like a deal. I like it. Hey, tell me about it. Like a flea market over there, huh? Well, Al, it's that time again. For any first-time listeners out there, that's the cue for P and I to wrap up our episode and... Talk story, cuz. Talk story, cuz, indeed. We'll be continuing with more of our hometown Hawaiian hero's big trip to Japan on the next episode in part two of what we're calling Nihon Going Places. But in the meantime... Hit us with the good stuff, Mike. Okay, now, P... You've been having your adventures over in Japan land, but I gotta tell you about this kid I met while you were gone. Made some real waves of his own about town. Splish, splash! Yeah, so there I am, all right? It's about 6 a.m. or so. I'm sipping the morning coffee down at the harbor like I always do. Early bird Mike, as they some... Yurusanai! Yes, yarouze! Deban ga kita na! Yarouze! Sometimes say early bird. Dude, I went to bed like 3 hours early. Anyway, no word of introduction, no context. He comes up to me and he says, "Excuse me, do you know a place where sailors hang out?" Sailors? Yeah, sailors. Sailors. So I'm like, I don't know. I don't have any clue, but maybe there's a, you know, by the harbor, so maybe that's a good place to ask around. Okay, all right. All right, so lo and behold, the kid turns around and immediately asks the 10 or 12... Hi! Eh? そうか。
橋の下に穴が見えるだろう。あれが入り口だ。こんなドブ川いつまでも泳いでらんねえ。早く行こうぜ。もう限界だ。これ以上は泳げねえ。あの辺りから上がれそうだぜ。もう一踏ん張りで頑張る。本当にこんな下水道。間違いねえ。ただ怪しい連中が住み着いてるって。ガンガン行けるぜ。体は見てんじゃねえよ、クソが。若い頃を思い出すな。始めようぜ。よし、やるぜ。熱くてたまらん。頑張りますか。見下してんのか。すぐに楽にしてやるぜ。出番が来たな。見さらせ。よし、やるぜ。受けてみろ。それは俺だ。で、ほれほれ、頑張りますか。せい。かかってきな。俺の番だ。おれ。上昇。へへ、いっぱいやりたい気分だぜ。人生これ成長ってな。調子いいぜ。なんだお前。ははっ、面白そうなやつだな。
番だ。出番が来たな。あたれ。渋みが出てきたぜ。開けてみるか。開いたぜ。頑張りますか。いつでもいいぜ。必殺。ガンガン行くぜ。ほら。次は俺だ。出番が来たな。
てめえ見てっといいらしいもんね。出番が来たな。かかってきな。やんべ。あっち来い。必殺。うまく忍び込めたみたいだな。ここは青龍会の中庭か。会長室は確かこの上だったよな。ああ、よく覚えてるぜ。懐かしいね。前に来た時もこの3人だったよな。おい、てめえら、どこから入ってきやがった。あらら、干渉に浸ってる場合じゃねえとよ。それじゃやるしかねえな。さあ、気合い入れていこうぜ。足立さん、ナンバー元の生活には戻るぞ。勝ち行こうぜ。出番が来たな。来ねえのか。来いよ。必殺！だけ派手に暴れたんだ。こそこそ隠れる必要もなくなった。このまま会長室まで突っ張る。気合入れてこうぜ。
後で文句言うんじゃねえぞ。準備はできてるぜ。俺の番だ。うそ。ガツンと行くぜ。ぶっ飛べ。ほらほら。出番が来たな。人生これ成長ってな。
が軽いぜ。沈めてやる。かかってきやがれ。俺の番だ。ガツンと行くぜ。やろうぜ。出番が来たな。おい、どうした？大丈夫。私が出てきたな。絶好調だ。開けてみるか。やったぜ。暴れやがって。この清流会に土足で踏み込んだ落とし前、きっちりつけてもらわんとな。たく、会長室は目の前だってのに。おい、どうすんだ一番。ありゃ相当切れちまってるぜ。望むところよ。やっぱダンジョンの奥には手強いボスが待ち受けてねえとな。元の生活には戻れると思うんだぜ。いつでもいいぜ。
見さらせ。やろうだ。叩いて倒れねえ相手なら投げて崩すってのも手だぜ。ねえぜ。受けてみな。潰れちまえ。気をつけろ。でかいのが来そうだぜ。ズリア！ダッキー！俺の番だ。かますぜ。コツつかめたんじゃねえか？俺もまだ若いね。大人の渋みが出てきたぜ。ここが会長室だったよな。ああ、気合い入れてくぞ。来週の定例までには話をつけておけ。ああ、先方の条件を飲んでいい。
以上だな。では引き続きよろしく頼む。すみません、お待たせしました。高部会長の留守を預かっております、若頭の海老名と申します。はじめまして、春日一番さん。俺らのことは高部から聞いてるってとこか。ええ、お噂は金がね。あいつは無所に入ってるんだったな。会長は三下の起こした事件で使用者責任を問われまして、お勤めが明けるのは2年ほど先になります。あんたさっき留守を預かってるって言ってたな。その割には見覚えがねえ。新参でして、清流会の門をくぐったのは大解散の後になります。それで今かしら。ずいぶんなスピード出世だな。あんた相当できるらしい。恐縮です。ですが前会長が亡くなり、大解散の混乱もありで人手不足だったというのが実情だと思っています。もっとはっきり言ってしまうと、金稼ぎがうまかったということに尽きると思います。ヤクザとしてはあまり堂々と言えた話じゃありませんが。謙虚さもバッチリだ。話を戻しましょう。高部会長からあなた方が清流会並びに偉人さんの恩人であると重々聞かされています。ご挨拶が遅れて申し訳ありませんでした。盛大なお出迎え痛み入るぜ。うちは警備体制が徹底されていましてね、私が直接許可を出さない限り侵入者は無条件で排除されます。今回は春日さんのお姿を確認してから少し指示に時間がかかりました。もう少し融通きかねえのか。下手すりゃお互い怪我じゃ済まなかったとこだぜ。ふん。すぐに警備を解除すれば浜の英雄がどれほどのものか見れなかったでしょう。清流会を預かる身としては、私も話し相手はそれなりに選ぶ必要があるんです。ご理解いただけますか。ま、押しかけてきたのは俺たちの方だ。ご理解するのが筋だろうよ。恐れ入ります。それより海老名さんよ、俺たちがここへ来たのは。存じ上げています。佐々木さんのことですよね。話が早くて助かるぜ。こいつはどこに向かってんだ。山奥まで行ってそのまま埋められるとか。ご心配なく、向かっているのは港の倉庫です。佐々木の話するのになんで場所変える必要があるんだよ。百聞は一見にしかずと言います。4年前の大解散以来、清流会でも足を洗いたいという組員が現れ出しました。高部会長は彼らを積極的に足抜けさせようとしたんです。ですが極道の社会復帰には大きな壁があります。元坊五年条項だな。ええ、あのルールがある以上、元坊はろくな仕事にありつけず、大半の者が路頭に迷う。そこで会長はまず組を抜けた人間が誰でも働ける職場作りから始めた。職場？ええ、まもなく到着しますよ。
ハンピン・リューマンが使用していた倉庫を我々が買い取ったんです。そして世界中から運ばれてきたゴミがここに集まっている。ゴミ？ゴミといっても今春日さんがご想像しているようなものではありません。その国にあってはならないもの、例えば現職大統領の不倫の証拠や不正な金の移動履歴、学者にとっては美術品だが、とある組織にとっては破壊すべき負の遺産、そういった物を密かに保管するのがここのビジネスです。もし依頼人の要請があれば、ゴミは即刻物理的に処分もできます。つまり彼らは日本というこの島国で安全にゴミの扱いを先送りできるんです。バカでかい貸金庫みてえなもんってことか。ええ、金庫の外壁は鉛で覆われて X 線でも中を覗けません。内部は真空状態を維持して経年劣化を防いでいます。その分保管料は高くつきますが、それでも世界中から行き場のないゴミが次々と運ばれてくる。まったくヤクザってのはすごいしのぎを考えつくもんだな。こちらは清流会のしのぎではなく、フロント企業のビジネスです。つまりこれが組を抜けた者たちの職場。ええ、近江連合と東上会の大解散後、社会復帰できなかった元坊たちは再び極道に戻ろうとしています。五年ルールに屈した人間、ヤクザでしか生きられない人間、理由は様々ですが、その人数は推定で1万人以上。まだそんなにか。彼らが杯を求める先は清流会のような地方組織です。一つでも組織がある限り、どこまでも追いかけて杯を乞うでしょう。そこで高部会長は全国の地方組織と連携して一斉解散を計画していました。地方組織の一斉解散？広島の陽明連合、北海道の北方組、沖縄の流動一家、他にも多くの組織が水面下で調整を行っています。いわば第二次大解散です。これが成功した暁には本当の意味で日本から極道がなくなるんです。私は会長の留守の間、その目的を粛々と進めているに過ぎません。あの高部がそんな風に動いていたなんてな。先の大解散と同じ鉄を踏まないためにも、極道たちに職場を用意してから第二次を決行する。そのためにあらゆるビジネスに進出しています。正直失敗するものもあるでしょう。でもなりふり構ってられません。目の前のやれることを全力でやるだけです。第二次大解散は具体的にはいつやるつもりなんだ？木が熟したら。今はそうとしか言えません。初対面の俺らにここまで話してくれたんだ、十分だよ。感謝するぜ春日さん、それに足立さん、あなた方の元坊への社会復帰支援についてはかねてより存じ上げています。もちろん現状の窮状についてもですが、我々の目指すところは同じはずです。荒川真澄の意志、ヤクザ者たちを一人残らず社会復帰させるという途方もない夢、それをどうか我々に預けていただけませんか？春日さん、足立さん、佐々木、やっぱりおめえもここに来てたんだな。すみません、俺正直言うと清流会には杯もらうつもりで門をくぐったんです。でも海老名さんは
仇のままでいいって。謝ることなんてねえよ。お前がいいならそれでいいじゃねえか。佐々木さんは我々が責任持って面倒見させていただきます。よろしいでしょうか。正直こんなドーンとやってくれんなら俺らが細々やってきたことは何だったんだって気もする。でもよ、海老名さん、あんたと青龍会の志本当にありがてえ。俺なんかがこんな言い方偉そうだけどよ、どうか世間で路頭に迷ってる奴ら救ってやってくれねえか。ええ、もちろん。確かに受けたまわりました。春日さん。うん。もしまだお時間ありましたら会っていただきたい人がいます。俺に？いや別に時間はいくらでもあるけどよ。ありがとうございます。では今呼びに行かせますので。その必要はない。おっと、すでにおいででしたか。まさか。久しぶりだな、一。沢城の頭。いい、癖ってのは抜けねえもんだな。沢城の頭、無所にいるはずのあんたがなんでここに。しかもその罪は青龍会の会長殺しだ。海老名にしてみりゃ親の仇ですよね。なのに随分大事に扱われてるみたいじゃないですか。バカのお前でもそのくらいは気づくか、イチ。人のことをバカだのアホだのよく言い飽きないっすね。癖ってのは抜けねえもんだ。やられたな。それでどういうことなんです。早い話、4年前のあの日、星野会長を手にかけたのは俺じゃなかったんだよ。え？遅い到着だな。星野も待ちくたびれたってよ。
わが、これは一体。それはこっちのセリフだ。今までのお前ならもうとっくに片付けてたはずだ。沢城、お前じいさんが狙われてるってわざと情報漏らしたな。はい。うまくいきゃお前がじいさんを殺す前に一番が止めに来てくれる。そいつを期待してたんだろう。はい、肉だったな。だから俺より先に別の殺し屋を送り込んだってことですか。その手柄はお前にくれてやる。青龍会の会長を仕留めたとなりゃ、ムーションの中で幅利かせられんだろう。もうとっくに若の信用を失ってたんですね、俺は。沢城、それは違う。最初からそんなもんはなかったんだ。星野会長を殺したのは別の殺し屋だったってことか。そしてそんな風に若から切られても、あんたはおとなしくその罪をかぶった。俺が星野会長を殺しに向かってたのは事実だ。そうならずに済む。何か奇跡を期待してたとしてもな。それを私は無実ですってのも白々しいじゃねえか。黙って罪をかぶったのには他にも理由があったんじゃないですか。そうだな。いくらかは罪滅ぼしのつもりだったのかもしれねえ。俺は若が、いや自分の息子が腐った道に沈んでいくのを見てるだけだった。甘やかし放題を甘やかして荒川の親父にまで手をかけさせちまった。俺はそれを止めるどころか後押ししてたわけだからな。無所に入ってから俺はもう死ぬ日を指折り数えて待つだけだと思ってた。だがそこへ待ったをかけたのがさっきの海老名だ。やつの代理人って弁護士が面会に来た。あなたの無実を証明できる再審請求をさせてくれってな。じゃあ海老名は星野会長がやられた真相を知ってた。殺人犯は別にいたってことも。ああ切れ者だよあいつは。しかも若くて勢いがある。そんな海老名が俺を無所から引っ張り出そうとしてた。その目的が極道の第二次大解散。お前もさっき聞いた通り荒川の親父がやり残した事業だ。となればあんたも無所で腐ってる場合じゃねえってわけか。俺は東上界から近江に寝返って抗争を煽り暴れ放題やってきた。そんな男に頭下げさせりゃ
今は無名の海老名にも箔がつく。全国の極道に引導を渡すからには貫禄がいるんだ。海老名にとって俺はそのためのかませ犬だ。ずいぶんそんな役回りっすね。今の俺にはおあつらい向きの仕事じゃねえか。無所いるだけでてめえの罪償ったつもりになってるくらいならな。頭、今夜は海老名に頼んでお前と引き合わせてもらった。だが俺の身の上話をするためじゃねえ。言えた義理じゃねえが、一お前に頼みがある。あんたがこの俺に？それも急ぎでな。引き受けるかどうかは話を聞いてからにさせてもらいますけど。確か職にあぶれたんじゃなかったか。時間はあるはずだ。で、沢城の頼みってのが何か分かってもねえのに、言われるがままパスポートを取ってきたと。従順だね。そうかもね。何にせよ外国に行かされるような頼みなんだよな、パスポートがいるってことは。詳しい話はこの後、頭と平安楼でってことだ。お前一人で危なくねえのかな。あの沢城を信用できんのかよ。あの人が俺をどうこうしようってんならもうとっくにやられてる。確かにな。とにかく行ってくる。実際仕事はねえし時間もあり余ってんだ。今の俺を必要だって言ってくれてんのに無下にするのも悪いしな。平安楼までは俺らもついてってやるよ。暇持て余してんのはお前だけじゃねえんだ。12 people down the line bouncing from one to the other like a pinball. Where are their sailors? Where are their sailors? Have you seen sailors? Anybody seen sailors? And I'm like, enough of the sailors already. You're in a harbor. They're around here somewhere. Aw, poor kid was probably lost or something, huh? I don't know. He just looked like, more like he was on a mission of some sort. Jero's a meeting, man. Ore, ore! Yes, Jero's a. Ore no banda! Yosha shinaizo!You should have seen him. He had this leather jacket on with this big tiger emblem on it. Real slick. That's not even the half of it. A couple days later, I'm over at Hip Hop Shrimp, wolfing down the usual. There's the kid. That's right. There's the kid. Except this time, he's asking about a warehouse.
Think you found his sailors? I don't know, but maybe they keep the sailors in the warehouse, or I don't know. He was too busy looking for some dumpy warehouse this time, so he asked every person on the street in about 2 minutes flat, just bam, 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 we're talking like 50-plus people, where is the warehouse? Well, sounds like the kid gets around. I know, and that's not even the worst part. You know that alley behind my house? Get out of here. So I'm back grilling one night a couple days later, and there he is. Oh, Tiger Jacket strikes again. Yeah, there I am, steaks about the sizzle, picturesque Hawaiian sunset, most beautiful pale blue and orange skyline you ever saw, and drinking hand and getting ready to hoist it, and then whoosh, this kid comes galloping up the street, full sprint, with the most heroic stride this side of the red, white, and blue. It's like he's on a paper. Hitting every single one of my neighbors up with questions about how... how he can hitch a boat ride out east, and then where can he get a boat ride out east? And the next thing I see, he's beelining straight for me again. Oh, sounds like he got a lot of time on his hands. It sure does. You know we got airplanes out here? I would imagine so, but maybe he doesn't, because frankly, at this point, I was so scared I dove into my pool to hide, Aloha shirt, slippers and all. Oh, you crazy, Mike. Look, it was fight or flight. This kid is a force of nature, scared the living you know what out of me. Way too intense for this old Burbank original, you know what I'm saying? Yeah, sounds like it, cuz, hope he made it back to the mainland. Yeah, let's hope, because, kid, if you're listening, best of luck from me and Big P. Hope you find what you're looking for, and stay away from my house! Yeah, stay away from Mike! やりたい気分だぜ。人生これ成長ってな。絶好調だ。いらっしゃいませ。ありがとう。
らっしゃいませ。ありがとうございました。お前とこんな店で飯食う日が来るとはな。てっきり二人きりだと思ってましたけど。海老名が俺につけてる護衛だ。無所入る前は方々に敵作ってたからな。今も俺を恨んでる奴がうようよしてるんだとさ。言われた通りパスポート取ってきましたよ。ご苦労さん。それで俺に頼みってのは。ハワイに行ってもらう。そこにお前と会いたがってる人がいるんだ。ハワイに？誰です？お前の母親だよ。はあ？荒川の親父がただ一人愛した女性、あかねさんだ。え？いや、でも。改めて言っておくが、お前はあかねさんと親父の間に生まれた子だ。40年前のあの日、俺はこの目で見てた。コインロッカーで二人の赤ん坊が取り違えられていたのな。として育てられるはずだった人間だ。それが俺の捨てた赤ん坊に取って代わられた。恨みに思うなら好きなだけ言え。お前にはその資格がある、はあ、俺には親父が二人います。ソープランド桃源郷の春日二郎と都政の親荒川真澄。俺にとってはただそれだけです。そうかもな。だが母親についてはどうだ。じゃあその茜さんって人が。お前の母ちゃんだ。いやでも茜さんは殺されたって。俺は親さんからそう聞いてます。昔親さんが入ってた確か氷川興産って組に追われて。荒川の親父はそう信じてた。だが真相は違う。ああそもそもの発端は氷川興産の組長が自分の娘を荒川の親父にあてがおうとしたことだ。そこまで親父を気に入ってた。組の跡目にするつもりだったのかもな。だがその頃もうとっくに茜さんとできてた親父は恐る恐る組長からの縁談を断った。ええ
すると、メンツを潰された組長の怒りは親父の想像をはるかに超えていた。親父のこともお前を腹に抱えた茜さんのこともみんな殺そうとした。親父は茜さんが氷川興産に捕まったとは聞いたが、死体を見たわけじゃねえ。無事を信じて探し続けた。氷川の組員をしらみつぶしに締め上げてな。だがその頃にはもう茜さん殺しのミッションは組員から外注業者に任されていた。外注業者？プロの殺し屋ってやつだ。もちろん追跡も仕事に含まれる。氷川の組長が手配したんだ。茜さん一人殺すためにそこまで？ヤクザのメンツを潰すってのはそういうことだ。お前もそんくらいはわかるだろ、うん、だが荒川の親父は彼女を救うためにとうとう氷川興産に乗り込んでった。たった一人でな。時間の問題だ。花の利く猟犬どもが必ずお前の女を探し出して骨まで食い尽くす。たとえ俺がここで死のうが殺しの依頼は果たされる。殺し屋に任務は中止だと伝えてください。できねえ相談だ。もう押せ。てめえは後戻りできる一線をとっくに越えちまってんだよ。荒川！茜はどこにいる？もう日本を出て向かった先はフィリピンだ。小せえ怪しげな貨物船に潜り込んだんだとさ。何のつてもねえ女が大した金もなく密航だなんてな。そういう時見返りは何だと思う？海にいる間中ずっと
船員たちの慰み者にされるんだ。代わりバンコにな、この野郎。殺し屋に電話しろ。任務は中止だと伝えろ。引け。いい顔じゃねえか荒川。俺な、ずっとお前のその顔が見たかったんだよ。殺し屋に電話するな。今頃あの女はどうしてるだろうな。親父は氷川組長が死ぬまで拷問を続けたそうだ。だが最後の最後で組長は笑い続けてたとさ。結局あかねさんの居所もつかめずじまいになった。殺し屋を止めたくたって連絡のつけようもない。けどフィリピンに向かったってことは分かったんだ。なら何か手の打ちようがあったんじゃ。もちろん親父はすぐにフィリピンに飛んだし、自分の組を立ち上げた後は子分らにも探させた。だが手がかりはつかめず、そのまま何年も経っちまった。もし茜さんが無事生きてりゃ何か親父に連絡してきたろう。だとしたらつまりもう手遅れなんだろうと誰もが考えていた。口に出さねえまでもな。当時俺たちが親父に持たされた茜さんの写真だ。え、見たことねえだろ。この人が茜さん。ハワイ生まれで日系の血も入ってるそうだ。じゃあ俺にもその血が。そうなんだろうな。あかねさんが消息を絶って10年も経ったある日、親父に知らせが入った。取引のあったフィリピンマフィアの幹部からだ。ハワイであかねさんらしき人を見たと。ってことはフィリピンからいつの間にか故郷に移ってた。ああ、もちろんそっちも前から組で調べちゃいたんだが、あかねさんの生まれがハワイのどこそこってとこまでは親父も知らなかったんでな。網に引っかからなかったんだろう。それで確かめに行ったんですね、あかねさんのことを。知らせを受けた後すぐに現地へ飛んだ。ただし親父は行かずに俺一人で。なんで。親父が自分で行かなかったのは、言葉を選ばずに言やきっと怖かったんだろう。それまでだって情報が来るたびに希望を打ち砕かれてきた。脈のありそうな時ほどガセだと分かった時のダメージはでかかった。なるほど、確かに。そして俺は茜さんを見つけた。正真正銘本人に間違いなかった。無事でいたってことですか。そうだな、平穏に暮らしてた。けどな、それは俺には実に都合の悪い状況だった。え、もし晴れて親父の元に戻れば
あかりさんは自分の子供を目にすることになる。コインロッカーの受け渡しに失敗して体に障害を抱えちまった赤ん坊の成長した姿だ。初めは再会できただけで十分だというかもしれない。それでもなんでそんなことになっちまったか原因を突き止めようとするだろう。いずれ親父と茜さんはお互いの記憶を細かく突き合わせていく。するとそれぞれ違うロッカーで赤ん坊を受け渡してたと気づく。二人はその時今まで自分たちのことを信じてきた荒川正人、若をどう扱う？そりゃ実際どうなるかは誰にも分からない。ただ一つ言えるのは、茜さんが日本へ戻らなきゃ何もかも今まで通り俺や若が破滅することはねえ。じゃあまさか頭は茜さんのことを。そうだ、俺は茜さんを殺すつもりだった。さすがに俺も震えたよ。親父の愛した人を始末するってんだからな。だが彼女の一言のおかげで俺は手を汚さずに済んだ。私は死んだことにしてください。ハワイに茜さんの子供たちが。考えてみりゃ驚くことでもねえ。殺し屋に追われる逃亡生活でずっと親父と連絡を取ることもできずにいた。そんな中で茜さんがどんな人生を選択しようと誰に責められる。俺は彼女の希望通り茜さんは死んでいたと親父に報告した。ハワイで氷川興産の刺客に殺され死体は始末された後だったってな。親父は黙って俺の報告を受け入れた。茜さん捜索は打ち切られ、親父の口から彼女の話を聞くこともなくなった。その後も俺は細々とだが茜さんと連絡を取ってた。彼女が妙な里心を犯さねえようコントロールする必要があったからな。あんたってやつはどこまでも。けどこの件についちゃ茜さんが言い出したことでもある。あんたの行動が全部間違ってたとは言わねえよ。だが4年前に親父が死んで俺が無所に入ってから状況が変わった。茜さんには包み隠さず全て白状する手紙を送った。俺が親父を裏切ったことも、総武育ちの春日一番が茜さんの産んだ子だってことも。皮肉な話だ。親父が死んだことでようやく俺も茜さんも自由になることができた。それでな、愛人、あかりさんが今になってお前に会いたいと言ってる。あかねさんが俺に。あかねさんのハワイの住所がこいつに書いてある。あかねさんからの手紙ですか。封筒だけだ。手紙は俺と茜さんとのやり取りだからな。お前には見せらんねえよ。まあそうっすね。40過ぎて見たこともねえ母ちゃんに会えって言われてもピンとこねえだろう。でも茜さんももう年だ。思い残すことなく行かせてやんのが息子の務めってもんだろう。そりゃこいつは
俺がやるべき罪滅ぼしの一つだ。ハワイ行きのチケットはこっちで用意する。出発は明日の夜だ。あとはお前の気持ち次第だがよ。どうだ、俺のためじゃねえ、茜さんのために。会いに行っちゃくれねえか、イチ。頭、頼む。あんたが俺に頭下げる日が来るなんて思ってませんでしたよ。わかりました、会いに行きますよ、茜さんに。もし断ったらぶっ殺したとこだ。おう、放送が始まりました。うないさん、よろしくお願いします。田丸さん、よろしくお願いします。はい、今夜も放送が始まりました。うないさん、everybody, it's time for Segway with your host. 調子乗ってんじゃねえぞ。やりなさい。よし、やるぜ。ガツンと行くぜ。かますぜ。それは俺だ。俺の番だ。容赦しないぞ。
これも敵じゃねえか。これもまだ若いね。大人の渋みが出てきたぜ。Hosts, I'm Mike Hulsberg, better known around the world as Mike Hula, or Mike Howley of yours truly. Yours truly being a fine gentleman by the name of Stuart Opunui. But seeing as he's both a DJ and an unparalleled cook, we just call him DJ PP Stew. Got the beef and the broth, brother. And plenty to go around, if you know what I'm saying. Big batch is cooked fresh every day.容赦しないぞ。必殺。And we love you for it, buddy. Now let's catch things back up to speed. For those of you tuning in, this will be part two of our big welcome back for Big T. Nihon going places. Nihon been there, done that. Plus a bag of chips and a t-shirt. Now, the stage is yours, BB. What else you do out there in Tokyo? I talk about Millennium Tower yet. Millennium Tower? Millennium Tower. What is Millennium Tower? Cause it's a sight. Beautiful view of the whole city. イラつくんだよ。後悔するな。さあ、てやりますか。かますぜ。おいよ。でもかかってくれやるか。来やがれ。必殺。あたれ。My cherry, bro. Took the elevator all the way to the top. Tokyo's got a couple of towers these days, right? Yeah, they do, but this one is special. Some real crazy history there, bro. Guess the top floor has been blown up like twice. Ba-boom, bro. Oh, okay, and it's in that. That's right. I'm going to go there.Camarocho. Nah, can't miss it, Mikey. It's a behemoth. Hey, that's news to me. Back when I was there, discotheques and nightclubs were the hot spot. No skyscrapers or anything, and they certainly weren't blowing up. Yeah, and get this. First time the fireworks hit, it started raining in. Hallelujah. No fooling? Cold hard cash, cuz. Hallelujah, it's raining in. ふかしてんじゃねえぞ。かかってきやがれ。俺の番だ。かますぜ。いくか。Trying to protect the people from your singing voice, bro. I appreciate that, and they'll appreciate it too. Anyway, hey. Continue. Yeah. From what Cousin Takechi told me, this kind of thing happens more often than you think. Millennium Tower, huh? I'll be damned. You know, I do kind of remember hearing rumors about some super coveted dirt lot from a real estate buddy of mine back when. Maybe there was something to that after all, huh? Maybe. Tokyo's one surprise after another. Ain't that the truth? It sounds like your cousin really knows his way around. Well, it wasn't just Tokyo. Yeah, no. Oh, far from it. PP
He also got an inside Emo Cousin T tour of Yokohama and Osaka. Wow, you were racing all over, huh? Yeah, that peepee was everywhere, brah. Literally. In fact, I gotta tell you about the go-kart races. I feel like there's a mop and bucket joke there, but I'm not gonna make it. So yeah, I heard about all that. It's a big trend out there in the last couple of years. You chase after that checkered flag, Big P? Hey, don't let appearances fool you. I'm built for speed. And Yokohama's dragon cart delivered. Me and Takechi were hugging the turns and everything. Some of the local races in another league, talking like rockets and stuff, wacky as can be. Wow, Yokohama giving Tokyo a run for its money. And boy, did we spend some while we were out there. He took me to the bar district one night. You know, places like the Harbor Light, Rodriguez, Survive, Karaoke, till the sun come up. A racer and a diva. I feel like that's the beginning of a joke. Like I said, beef and the broth. And what about Osaka? He brought me down to a little place called Sotenbori. Or, as I call it. What are you doing? Trick Avenue. Neon signs as far as the eye can see. And right there on the water, so you get this reflection. And there's nothing like Osaka takoyaki either. Oh, I must have ate about 100 plates. Hope you got to walk all that off. And then some. One night, after we tossed a couple back, he had the idea to rent a pedal boat. You know, the little two-seaters, and take it up river. Oh. Relaxing time upstream? Bruh, I wish. We got stuck. You did not. We did. Me and Takechi kept kicking the current. Kept pushing us. Dodo, ikimasuka? Kamasu de! Itsu demo ii de. Misarase! Yarude! Around like one old sleeper. Took about 2.5 hours to get back to the dock. What with all the breaks we took? Oh, Charlie don't surf. Pee-pee don't pedal, you know? I hate to cut you off, brother, but it's that time again. Oh, shoot. Should have left you in suspense. As always, before we close out our segment, we like to cut loose and talk a little bit about ourselves and what's going on in the world. What's going on inside our minds. Indeed. Deep stuff. And whether it's true, as it seems, or just another tall tale, that's totally up for you to decide. So you get to make a choice. But for now, it is time to... Talk Story! Now, Mike, I know I've been talking your ear off here. My ear? Here, at this point, half my head is gone.
Then you must have looked like my new neighbor. What, you saying they got their head blown up or something? Mike, who's gonna fucking stick right now? I'm very sorry. You are correct. Please, please continue. Sounds like someone's gonna stick up his ass. You know what I'm saying? So? Not you. But not you. I wasn't talking about you. I meant probably your neighbor, who's so, also missing half a head. Continue. There's this old mansion not too far from my pad, right? Been vacant for decades now. All of a sudden, I woke up one night, I look out my window. There they are. People everywhere, hanging out of windows, chucking barrels, chasing each other. Oh, I had no idea what to make of it, man. Wow. Hold on. Sounds like they were just maybe, I don't know, having a party or something? Yeah, you could call it that. Now, normally I'd be a little rough. How come I wasn't invited? But these folks, I don't know. I don't like to judge, but something was kind of off about them. Maybe it was how they walked, arms stretched out, like they wanted a hug all the time. Plus, I kept hearing this creepy, squeaky little laugh. Music was bopping, though. Okay, let's back up for a second there, Pee-Pee. So what exactly is wrong with a good hug? Everyone... そうか。 また。 ありがとうよ。 Loves a hug. Nah, this was a bunch of drunk. Grouchy party animals. Some of them look ready to spew. Yeah, I remember my first beer. I'm just saying, maybe we all need the reminder that, you know, we're wanted. You know, we're human after all, and who doesn't like a hug? You know what I'm saying? Ah, brother, these Lolos didn't seem all that human to me. Then again, I was half asleep. Could be they were all right. Oh, come on, buddy. Bring it in. Nothing to be ashamed of. Okay, okay. That's all for today, everyone. Tune in next time for... Mike! Oh, all right. Here you go, you goof. You happy now? Mike? Hey! Hey, まだまだ余裕だぜ. Mike! まだまだ余裕だぜ. Mike! Dun-dun-dun!
ていこうぜ。開けてくぜ。かかってきやがれ。よし、やるぜ。かかってこいよ。ほら、ダメ。かますぜ。いい調子なんじゃねえか。いい調子だぜ。したいんだけど、はい、はい、そう、担当は松下さんで。足が軽いぜ。今季のドラマいい感じだ。腰が張るぜ。絶対見なきゃ。どちらまで行かれますか？それでは出発いたします。行ってきます。親さん、親さんが愛したっていう茜さんのところへ。荒川、茜さんが生きてることも、お前が実の息子だってことも知らずじまいだったんだよな。おやっさんとの血のつながりについちゃ本当のところはわからねえ。つか、そこはどうだっていいんだ。ん？おやっさんにとって俺は俺でしかねえし、俺にとってのおやっさんもそうだ。血のつながりがあってもなくても何も変わりやしねえ。だから DNA 鑑定しねえのか。俺だったら正直はっきりさせてえと思うけどな。俺の父親は2人、ここに眠ってるおやっさんと、誰のことも知れない俺を育ててくれた春日次郎、それだけ分かってりゃ十分なんだい。そうか。お前そういうところは頑固だよな。あ、なんだそりゃ。ああ、中におやっさんの遺灰が入ってるんだ。おお、そんなもん作ってたのか。茜さんに渡してあげたくてね。もちろん受け取ってくれるならだけどよ。それでお前素直にハワイへ行く気になったのか。かもな。おやっさんも喜んでくれるんじゃねえかと思ってさ。ね、どうすかね、おやっさん。
どうしたナンシー。こいつは俺の相棒でザリガニのナンシー。前にいろいろあってホームレスに食われそうになってるのを助けて以来俺と一緒にいる。ナンバが悪ふざけて土鍋に入れたらすっかり気に入ったらしく、今はそこがナンシーの家になっている。そうだ、ハワイに行くならナンシーを誰かに預けないとな。でも誰か世話してくれる人か、うん、足立さんとかに頼んで。ん？嫌なのか？でも俺のハワイ行きが長引いたらナンシー冷やがるかもしれねえし。ったく、分かったよ、相棒だもんな。おめえも一緒にハワイ行くか。よしよし、騒がないでいい子にしててくれよナンシー。心も体もバッチグーよ。死者だな。この町はこういうイカれたやつもたくさんいる。忘れたのか。いや、そうだったね。よっしゃ、やるぞ。おうよ、勝ち行こうぜ。来ました。よし、やるぜ。かますぜ。楽しんだこいつ。相変わらずどん底の町だな、ここは。ほう、コウモリ男か。変わらず筋門登録に励んでくれているようだな、春日。感謝するぞ。お？久しぶりだな。あんたは誰だっけ。ズコー、俺だよ俺、ドクター森笠、通称スジモン博士だよ。冗談だよ、覚えてるって。久しぶりだな、スジモン博士。スジモン博士、春日の知り合いか。足立さんも会ったことあるだろう。一緒に雑居ビルに入ってるスジモンセンターへ行ったじゃねえか。全然覚えてねえ。可愛いことの思い出なら忘れない自信があるんだがな。あっそ、まあいいや。この人はスジモン博士っていうスジモンの研究をしてる怪しい人だい。俺はこの博士からスジモンのデータを集める協力を依頼されていたんだ。その通り。ちなみにスジモンとはその筋のものという意味だ。筋のもの、筋もん、筋もん。
はあ、ま、要は危険な人間のことだな。これは下手に絡んだらボコボコにされるような危険な人間を辻門と呼んでるんだ。なんだか語呂もいいしな。全てはこの世界の平和のために。平和？この世界、特にこの偉人町は危険な人間が山ほどいる。チンピラから変質者まで山ほどな。だから俺はデータを集めて誰が危ないのかをしっかり定義することで一般人が危険な目に遭う確率を減らしたいと思っているのさ。それで危険に巻き込まれやすい春日がデータ収集を手伝わせる人材としてもってこいだったってことか。ああ、なんだか思い出してきたぜ。それで春日、辻門データ収集は相変わらず続けてくれているのか。で、怪しいな。俺がインストールしたアプリまだあるんだろうね。スマホ貸してみろよ。だ、ちょっと。おい、お前、俺の辻門図鑑アプリアンインストールしてるじゃねえか。なんかいらないかなと思って。いらないかなと思ってじゃない。もう一回入れさせてもらうからな。めんどくせえな。頼むよ、この町の平和のためなんだからな。あ、でも俺もうすぐハワイに行くんだよ。海外でもこのアプリ使えるのか。ああ、使えるが。お前ハワイ行くのか。なんでまた、バケーションか。いや、ちょっとやることがあってな。ハワイって言ったら辻門のメッカと言われてる場所だぞ。え、そうなの。おお、最高の南国リゾートだが裏には野蛮なやつも多い。日本にはいないような種類の辻門が山ほどいるはずだ。それに辻門たちを使ったとある大会も開催されている。とある大会。まあそれはいつか時が来たら話すよ。とにかくハワイでも辻門データ収集をよろしく頼むぞ。目指すぞ辻門マスターアゲイン。わかったよ。それじゃあな、博士。まさかハワイに行くとは。これはあの因縁を晴らす最後のチャンスかもしれん。
足が軽いぜ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。いただきます。いただきます。ごちそうさま。
ありがとうございました。おっす。たんじゃねえか。覚悟しろよ。さっさと始めようぜ。よし、やるぜ。かかってきな。受けてみな。容赦しないぞ。一番、お前身軽すぎねえか。ハワイだぞ。日帰り温泉に行くんじゃねえんだぞ。向こうで何泊かするんだろう。着替えとか持ってんのか。足りなくなったら向こうで買うよ。荷物が多いのは苦手でさ。しかしホームレスだった俺らが着替えの心配か。確かに偉くなったもんだ。お前も気分転換にはいい機会かもしれん。なるべくゆっくりしてこいよ。土産はマカデミアナッツ以外な。ね。
ありがとな、アデスさん、ナンバ。そんじゃ、行ってくるわ。気をつけていけよ。やっぱハワイの日の出は一味違うな。On behalf of all of our crew, thank you for choosing to fly with us today. We hope to see you again soon. いたたた、すいません、大丈夫ですか。すいません、ちょっと失礼します。ちょっといいかい。こういう時は遠慮しねえで、ズボンのベルトを持つといいんだ。相撲の回しみたいに掴んで、お客様、ありがとうございます。いや、出過ぎた真似しちまったな。ご親切にありがとうございます。慣れていらっしゃるんですね。まあ、昔車椅子のダチがいたもんだよ。ああ、それでですか。あんたは観光かい。そうですね、ええ。そっか、お互い楽しめるといいな。じゃ、そちらこそ、ボンボヤージュ。ボンボヤ？ボンボヤージュ、良い旅をって意味です。おう。ボンボヤージュ。よ、おう、悪かったな。アロハ。アロハ。あの、これなんだけどよ。ん？日本語話せるかい？
読めた？日本から来たの？大丈夫だよ。さあ乗って。助かった。行き先は？この住所なんだけど、わかるかい？ちょっと距離あるね。そっか、結構かかるのかな。ハワイは初めて？ああ。そっか、ようこそハワイ、楽しんでってよ。お客さん、日本から来たんだよね。俺も一度行ってみたいんだよね。日本人の客みんなにそう言ってんのかい？営業トークじゃないよ。本当にそう思ってんだ。日本はいい国、治安はいいし飯もうまい。ああ。でもそれこそハワイなんて地上の楽園ってイメージだけどな。一年中あったかいのはいいけど、まあハワイにもいろいろあるよ。ほう、そうなのか。実際ハワイじゃ日本人が人気だよ。いいお客さんだからね。昔はもっとたくさん来てた。あんたも今度は友達連れて大勢で来てよ。まあ今回はちょっと訳ありの旅だからな。それにしてもうんちゃん陽気だね。南国気質ってやつか。うん、よく言われるんだ、ノリが軽いって。けど俺も日系だからね。親父が日本人なんだ。そうなのか。で、母ちゃんがこっちの人？そう。そっか。じゃあ、俺と一緒だな。へえ、そうなの？ああ。俺もこの前聞かされたばかりなんだけどよ。なあ、さっきの封筒もう一遍貸してくれる？住所を見たいんだけど。な？ああ。もう着くのか？日本で調べた時はもっと郊外だと思ってたんだけど。へえ、そっか。そのくらいは調べてきてたのか。オリナ。いやー、だから日本人大好き。ちょっとチヤホヤするだけでコロッと信用してくれるからな。手は挙げた方がいいのかい？いいよ、おとなしくしてりゃそのままで。まずは財布とスマホを出すんだ。言うこと聞かなきゃどうなるか分かるよな。撃つってのか？あんたが俺を？当たり前だろ。そうは思えねえから聞いてんだい。あ？確かにアメリカは銃社会って言うよな。でも面と向かって引き金引くってことがどういうことか分かってるやつはそういねえだろうよ。だったらなんだよ。あ、おい、撃つって腹決めてるやつは目を見りゃ分かる。多分あんたも経験すりゃ分かる。平和ボケの日本人が反撃してくるなんて驚いたろ。いい勉強になったんじゃねえか。な、舐めやがって。いい気になってんじゃねえぞ、この野郎。身ぐるみ入るよ。さっさと始めようぜ。
の番だ。受けてみな。仕事してくれりゃチップも弾んだのによ。悪いが金は払わねえぞ。封筒返してくれや。封筒？住所書いてるやつだ。ああ、あれか。なんだ？自首でもするつもりか？捕まるのはお前だ。はあ？おい！あ、そりゃ茜さんの！てめえ、吐き出せ！吐き出せって！おい！何の話ですかね、タクシー強盗さん。何だと？ Officer help! I'm being robbed! This hoodlum wanted money.And she pointed a gun light at me. Oi, oi! Mamma to そいつの言うこと真に受けてません? Alright, alright, smart guy. Put your hands in the air and turn around! わかった! ちょっと待ってくれ! Get on your knees! Right now! 今説明する! 俺はハワイに着いたばっかだ! 強盗じゃねえって! Yeah, unless that scumbag. I'm pissing myself over here. くそ! なんだ俺が!まあ見やがるってんだよ。How the officer? That man is not safe. ボンボヤージの兄ちゃん? Who you should be arresting is the driver. He is real safe. And if you need proof, I recorded the whole thing.いや、助かったぜ。危うくハワイに来た途端、豚箱行くとこだった。本当、災難でしたね。私も驚きました。でも、兄さんはなんでここに？いや、あなたを追いかけていたんです。俺を？ええ、空港を出たとこで、ヤバいタクシーに乗ってるのを見かけたから。ヤバいタクシーって、見ただけでわかるもんなのか。実は私こっちの生まれで、それでなんとなく見当がつくんです、観光客をかもろうとしている人って。さっきのやつがまさにそうだったってことか。別に確信があったわけじゃないんですけど、あなたにはすごく親切にしてもらいましたから、万が一のことがあったらと思ったら放っておけなくて。ありがとな、おかげで本当に助かった。俺は春日ってんだ。春日一番。春日さん、私は三田村と言います。三田村英二です。へえ、いい名前だな。春日さんはどちらまで行くつもりだったんです？あ、そうだ、やべえぞ、封筒に住所が書いてあったのに。
封筒って、もしかしてさっきの運転手が飲み込んだやつですか？おう。他にアドレスを控えたりは？いや、まさかあんな大事なもんなくすと思ってねえからよ。そうですか。あ、ちょっと待ってください。もしかしたら。ん？もしかするとなんとかなるかもしれないです。え、本当かよ。さっき私が取った中に春日さんの手紙も写っています。荒くて読めませんけど、ちょっとデータをいじれば多分。住所がわかる？大丈夫だと思います。頼んでいいのかい？もちろん、これも何かのご縁です。ただ PC での作業が必要で、一緒に私の宿泊先まで来てもらっていいですか？もちろんだ。恩に着るぜ、A ちゃん。 A ちゃん？エイジだろ。だからエイちゃんよ。あ、ちょいと慣れ慣れしかったか。いえ、あだ名で呼ばれるなんて久しぶりで。じゃあ行きましょうか。そうだ、春日さん、お腹空いてません？ああ、そういや、こっち来てから何も食ってなかったな。言われて腹が減ってきたわ。でしたらちょっと食べていきませんか？私も食事がまだだったので。あ、いいね、ハワイの飯か。楽しみだぜ。前によく行ってた店があるんです。よかったらそこへ行きましょう。春日さんは苦手なものとかないですか？どんなんでもウェルカムだよ。お前は何出してもうまそうに食うなってよく言われる。安心しました。おう、エイちゃんおすすめの店なら期待しかねえぜ。ただあんまり高いとこだとちょっと懐具合がよ。ご心配なく、ごく庶民的な店ですよ。それよかった。旅行ってのはいいよな。こういう新しい出会いがある。いきなり出くわしたのが強盗でなきゃもっと良かったけどよ。ですよね。でも本当に滅多にあることじゃないんです。そういや、あの強盗どうなったかな？警察に撃ち殺されたりしてねえか？あんな奴のこと心配するんですか？いや、根っからの悪党ってわけでもなさそうだったからよ。すごいですね、春日さんは。なかなか言えませんよ、銃を向けてきた相手にそんな言葉。そうかい？ハワイの解放感でおおらかな気持ちになってんのかもな。春日さんはハワイの料理といったらまず何を思い浮かべます？そうだな、ロコモコだっけか。あれは聞いたことあるな。ご飯にハンバーグと目玉焼き乗っけるんだろ。ごちそうすぎて恐れ多いぜ。美味しいですよね。最近はハンバーグ以外にもチキンだったりマヒマヒを乗せたりもするんですよ。マヒマヒ？白身魚です。大きいと2メートルくらいある魚で。おお、そりゃすげえな。ハワイの名物ってわけかい。そんなでけえ魚釣ったらいい土産話になりそうだな。間違いないですね。そういえば春日さんはどれくらいハワイにいるんですか？どうかな、まだ決めてないんだけど、あんまり長いはしねえと思う。観光目的ってわけでもねえんだよ。あ、そうなんですか。じゃあお仕事で？いや、仕事でもなくてさ。え？ここまで来たら行っちまうけどよ、俺が赤ん坊の頃
生き別れになった母ちゃんってのがハワイにいるらしくてさ、その人に会いに来たんだ。生き別れ、嘘みてえな話だろ。自分でも全然ピンとこなくてよ。まあ確かになかなか実感は湧きづらいでしょうね。あ、じゃあさっきの封筒に書いてあった住所がお母さんの。そうなんだよ、まさか強盗に飲み込まれるとはな。なんとも波乱万丈ですねでも捨てる神あれば拾う神ありってやつだ。おかげでこうやって新しいダチと飯を食えてる。ダチって私のことですか？エイちゃんが迷惑でなきゃ俺はとっくにそのつもりだぜ。春日さん、じゃあ住所の復元は絶対に成功させないとですね。新しいダチの頼みですから頼りにしてるぜ。ありがとうよ。そうです。ええ、ああ、そうか。え？え？ああ、おう、任せとけ。
わかりました。悪かったな。なあ。いえ。え？わかりました。わかった。へえ。
ほう。My bad. そうか。いいぜ。Aloha! Thank you! Oh! ありがとうございます。さすがハワイだな。どこもなんつうか華やかだ。気に入ってもらえてよかったです。私が普通に歩ければもうちょっと紹介できる場所もあったんですけど。んなことはねえって。エイちゃん、車椅子は長いのかい？いえ、仕事帰りに事故にあって
それ以来だから4、5年ですかね。事故か。大変だったね。ええ、まあ。春日さんのお友達はどうだったんですか？車椅子の。ねえ、こっちも事故だな。赤ん坊の頃には歩けなくなっちまったんだ。俺は10代の頃にその人と会って何年か付きっきりで車椅子を押してた。俺はその人の足代わりになりたくて必死だった。でもそんなことあの人は望んじゃいなかった。もう少し早くそのことに気がつけりゃな。春日さん。ああ終わり。独り言だ。大切なお友達なんですね、その方ね。そうだな、兄弟みたいなもんだと思ってる。兄弟。まあこっちが勝手に思ってるだけだけどな。道、こっちでいいんだっけか。あ、はい、大丈夫です。よっしゃ。春日さんはきっとお友達がたくさんいるんでしょうね。なんていうか気安く話せる雰囲気がありますよ。ありがとうよ、エイちゃん。もしよかったら今度日本でダチを紹介するぜ。そんな、私なんかきっとお邪魔ですから。大丈夫だって、どうせ暇しちゃってっからよ。さっき春日さん言ってましたけど、お住まいは横浜だったんですね。なあ、偉人ちょうだい。初めてあの町に行った時は俺銃に撃たれたばっかでよ。そこのホームレスに命を助けられたんだ。さすがに今のは話盛りましたよね。本当だって、俺人生で一度も嘘ついたことねえんだ。また盛りましたね。ほら見てみ、ここの胸んとこまだ撃たれた傷が残ってんだ。本当だ、それ本当に銃の跡なんですか。おう、その時俺を助けてくれたのがさっき言ってた俺のダチでさ、一度会社に勤めたんだがよ、最近また無職になっちまったんだ。ああそうだった、なんか思い出してきちまった。俺のせいでみんな仕事にあぶれちまって。どうしちゃったんですか春日さん。ああすまねえ、まだどうも引きずっちまっててよ。詳しい話は分かりませんけど、春日さんのお友達ならきっと気にしてませんよ。優しいこと言ってくれるじゃねえか、エイちゃん。どういたしまして。春日さん着きました、ここです。お、ここか。じゃあお邪魔するぜ。どうだい、エイちゃん、なんとかなりそうかい。今デジカメの画像を解析にかけてみます。すぐに結果が出ますよ。すげえな、俺はそういうのからっきしでよ。強盗を返り討ちにしちゃう方がすごいですよ。解析終わりました。封筒の住所読めそうです。おお、すげえ、どうなってんだこりゃ。お役に立ててよかったです。いや助かったぜ、ありがとうよ、エイちゃん。なっ、あっ、お前タクシーの。サビサビ、こいつらで間違いねえんだな、富澤。あ、はい、間違いないです、八女さん。はあ、なんだこいつは。
あれ、こいつ見た顔だぞ。あ？どこでだっけか。ああそうだ、春日だ。春日一番。へえ、驚いたな。お前ら知らねえのか？極道大解散の MVP だよ。え？何しに来やがったお前ら。下手打った強盗が逆切りしてわざわざお礼参りかよ。富澤君のタクシーが札に押収さ、されちゃったんだけど、あれ俺んとこの組で貸してた車なんだよ。組って、ハワイにもヤクザがいんのか。ガイドブックには書いてないだろうな。でだ、弁償してもらいに来たわけ。金持ってるようには見えないけど、あんた健康そうだし、工面はできそうだ。山井さんつったかい。こっちの極道にもそれなりのやり方があんだろうが、今回はどう見てもお門違いだ。弁償なら俺じゃなくてそいつにさせな。それができたら俺も苦労しないんだがな。ちゃんと三食食ってるか。こんな簡単に骨いっちまうなんてかわいそうに。なんてこと。こいつはもともと俺らに借金抱えててよ、稼ぎ口がねえってんで仕事させてたんだ。なのにタクシーまで取ら、
べちまって、そのパソコンも良さそうだな。いい加減にしろ。エイちゃんを巻き込むなんざなおさら筋が飛んねえだろうが。あの春日さん、封筒の画像データが PC に。まだコピー取ってないんです。だからこの PC 取られちゃうと。分かった。でも大丈夫だ、エイちゃんに手は出させねえ。やる気満々だな。寒いから早く帰りたいんだけどよ。なあ、その格好は暑くねえのか。寒いよ。ハワイならあったけえと思ったのによ。困った話だ。さあ始めるか。春日さん、私もサポートしますから。ありがとよ、エイちゃん。頼りにしてるぜ。ぶちかます。エイちゃん大丈夫です。ただ復旧に少し時間が。よしやるぜ。もう終わりか。受けてみな。の分析が完了しました。ガンガン行くぜ。受けてみな。やるじゃないか。やってやるぞ。春日さん、攻撃のチャンスです。ぶちかます。行くぜ。
手伝います。ぶちかまっ、はあ、悪いな、エイちゃん。追っ手が来るともわからねえ。逃げるぜ。は、はい。PC は無事です。住所の画像データ守りきりましたよ。今、春日さんのスマホに送っておきましたから。本当か？俺のせいで怖い思いさせちまったな。でも、根性あるぜ、エイちゃん。そんな、やるしかなかったってだけですよ。やるしかねえ時にやれるのはすげえことだ。ありがとな、エイちゃんは俺の恩人だ。春日一番か。じゃあ、春日さん、お世話になりました。こちらこそだ。ほんと、世話になったよ。A ちゃんにはすっかり迷惑かけちまって。いや、いいんです、そんな。こっちもなんか、いい経験させてもらいました。自分がヤクザと乱闘するなんて、思いもしなかったですから。確かにな。それに、春日さんは、私と自然に接してくれましたよね。車椅子のこと、左利きと右利きの違いくらいに見えてるっていうか、そういうの新鮮で、一緒にいて楽しかったです。参ったな、こりゃ。もっと褒めてくれ。時間さえあればいくらでも。じゃあ、ありがとな、エイちゃん。落ち着いたらまた会おうぜ。ええ、ぜひ。旅のご無事を祈っています。お、元気でね、ボンボヤージ。ええ、ボンボヤージュです、春日さん。ここが茜さんの家か。なんて呼びゃいいんだ。母ちゃん。いや、それはな。よし。あかねさん、私、春日一番と申します。沢城の頭に言われまして、はるばる日本から参りました。ん、誰？ごめんください。あ、留守か。ごめんください。Oh.